Tahukah kamu burung elang martial, dikenal sebagai Polemaletus bellicosus, adalah salah satu predator paling kokoh dan perkasa di dunia burung pemangsa, ditemukan di bagian selatan Afrika. Burung elang ini memiliki sayap yang lebar dan ekor panjang yang membentuk siluet yang mengesankan di langit biru. Dengan paruh yang kuat dan cakar tajam, burung elang martial terkenal sebagai pemburu ulung yang mampu menangkap mangsanya dengan presisi. Mereka cenderung mendiami daerah terbuka, savana, dan padang rumput, memanfaatkan penglihatan tajam mereka untuk melacak mangsa potensial dari ketinggian.